Live song hay na hay làm so có lorok no ani da Kokborok live history channel lo ang lorok ni bukok sik RE.debbarma lorok phai tong khang ke ketala ni channel lo please subscribe the bell icon no click hai ton di mo hai ketal history khnana ni bagai nung ba ani tamachaya no kaya sik ano ba nini bukhawo jole ma bai nasle ma bai hamyawan sukma bai koplong khana shawi maliang nini jolimong nini naslemong bomonote ba angkhana nini bagai ani manai kelegai tongmarok sudusi bogai thangbai siwa ang nini bagai ani manai kelegai tongmarok sudanasi bogai thangbai siwa ang tobo phano nini bakhawo ano chaya wan sukmani thakliya na nungbai kaijak ya sakang bo nini raida haino kaijak bai bo nini raida obo haino ano hamya wan suk nani thakliya nini o bakhawo tabokba ang nini bihik enggai nini gana no phaikha bile tangaya suk ano bujia tangaya suk ano bujia ye o history no khana tokja kang kai like khlaidi next time mo ang part 2 tui haina im ketine ni ba kai asik no jatana no phung kaham